Dami di debatana sumurang sian saluk naroh. Matatong mga ramoti hati-hati dukok pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Dohatan itu hata di minggu tasadarion ngadienet sian Matius 25 ayat 31 sahato 46. Matius 25 ayat 31 saharodi itu ayat 46 sono mahatan itu hatta. Alai dung roso gut anak ni jolmai marhasa ngapor rap dohok saluhut suruh-suruanna. Udulan nama disi habangsa hasa ngapon nai. Dungi marluhuk matujulona nasa bangso. Jadi sirangon nama nasida songon binai ni parmahani na manirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama boru-boru itu siamunna alai anggo tunggali tu habirangna. Dungi dohonon nirajaima tu akkana di siamunnai Roma hamu akkana di habirangna. Dungi dohonon nirajaima tu akkana di siamunnai Roma hamu akka na pinasupaso ni damang tiak kamu maharajaw nai na pinatura di hamu sian hauja ni tanoon ay namale doaw di lew kamu doaw mangan ay mauwas doaw di lew kamu doaw minum naburo doaw gabe di jako kamu doaw na marsakok bulung doaw jadi di parulusi hamu doaw na hacita doaw jala ditikir hamu doaw natar hurung doaw jadi roh hamu madu doaw. Dungi dohonon niya kapartigori mamangalusi Tuhan. Nadiga kuida hami homale gabe huleo kami homangan. Manang mauwas gabe huleo kami hominum. Nadiga kuida hami ho naburo gabe hujakon hami ho. Manang marsakok bulung gabe hubalusi hami ho. Nadiga kuida hami ho marsahi manang natar hurung gabe hudulo hami ho. Dungi alusan dirajai manasida. Situtudo na hudokotu hamu. Nasa nabinay muna tusada siyan anggikku akka namik meton. Natuau doi di baik kamu. Dungi dohonon nama tu akka na dihabiramna. Lau mahamu siya jolokon hamu akka na binuraan tu api saling nilinga. Na pinature di sibolisi doho dia ka suru-suruan ay na male doaw dang nilew kamu aw mangan na mauwas doaw dang nilew kamu aw minum na buro doaw dang dijako kamu aw na marsakok bulung doaw dang diparulusi hamu aw na marsai doaw na tarhurong doaw dang didulo hamu aw dungi dohonon nasida mamangalusi Tuhan. Nadiga kuida hami homale manang mauwas manang naburo manang marsako bulung manang marsahi manang natarhurung so patura-tura hami ho. Dungi dohonon nama mangalusin nasida. Situtudo na hudokot tu hamu. Dinaso niato na muna sahalak sian akan ame meton sadok. Audo naso niato muna disi. Dungi lama nasida tunaberni saling dilingna. Alayang go paratigori Tuhan nguluan saling deligna do. Ido sahatna anguluan do hatam. Amanami di holongan di bagasan Kristus Yesus. Ari panghuman parpudi penghakiman yang terakhir. Panghuman parpudi nungaroi wain jalan mardal. Tuhan Yesus
marhasanga pun jala hudul do ibana rabdo akasur-suruanna hudul do ibana di habangsana maramulia hati haimah papungonna saluhunna kabangsona di porotibion jala umumanna sude jolmai hobaratu pamulaonna ditiki ngoluna be di porotibion sirangon nama akan nasitong doh akan ajat ahado standar ni debata ahado standar di Yesus laho manirang nasida mana Tuhan akaise natusiamu doh tusiabirangna natusiamu di gobar hodisi jolmai songon biru-biru boru-boru molo di Alkitab bahasa Indonesia di domba. Akai mana mangulaon akka sakap hatuaun nasiat debata mangulaon akka ulaun nadenggan. Alaina tu habirangi imak kajolma na digambarhon marahite biru-biru tunggal molo di Alkitab di dok kambing. Yang merasa sudah melakukan perbuatan yang baik, yang merasa benar selama ini, HP dan diulah nanggo sautik pe pacuruan di debata najahat donasida. Terus yang munna do di baik Yesus di baik rajai aka biru-biru boru-boru alayang go biru-biru tunggal uhumanna do tu bagasan api namar nala-nala nama noktong rab doh aka simbolis doh aka suruh-suruan. Dasar daripada penghukuman itu imahala nasitong imahala na olo mangulaon aka ulaon na mungkin menurut pertibion dak pola tanar dak pola perlu dak pola riko dak adong pola untung di si materi habis waktu jadi dianggap pekerjaan yang sia-sia. Ima kana mangalehon mangan akana mangalehon minum akana mauas akana mangalehon maparlusi aka nama sakok bulung akana majakon halak naburo orang pendatang akana manikir akana marsai akana dulu akana terpenjara akana terburung. Pakobasio si songonodo yang dianggap pertibion sia-sia, masalah kecil sepele, tidak populer dan gudang tunga alayang go di Jahoba gabi halomoan doi dia kana mangulahon asa diari paruh humani marsogo sukunonna maka jolmai taringot ulaon onom nakiningan. Nah dianggap pertibion kecil dan sepele. Ada una menarik siang kisah pengumuman na para pudion na parjolo. Ia kana burujui nang mangulahon akaulaw na kiningan. Nasitong di Tuhan nasida di pahudul di siamunna. Alanang diulah nasida standar kehidupan ni. Nunga diulah nasida alai dak merasa do penasida nang mangulaw nadinggan dang merasa do penasida mangulahon nasitong dang merasa do penasida adong patupaw na kanadinggan iya alai gariada do akan nasom mangulahon nadinggani itu na merasa benar merasa sitong. Nakso heado pedi ulahun nasida nga merasa di ulahun nasida audo nasitong audo na paling dinggan. Ya. Merasa nasida do na terbaik. Ako manuaing nanidok na masalah arogansi. Arogansi rohani, arogansi aprosial. Token nari lam torong macol mai perasaan sitong, perasaan rohani, perasaan benar HP dia do debata najaha do nasida akasi songonom man do na halak pangaji orang yang munafik
Nasayolo mga luluy sangat siyan torok colma marhite siyan akaparulonna yang hanya memikirkan popularitas, asa dipuja dan dipuji. Dungi boy mamuselap torok colma idaot tadi protidion na tersadarkan na merasa nang adong bepidiula kana denggan merasa diri dak sitong kurang dopek hagaleonna ala dia dopan di debatan nasitong jalan burju do nasida nunga diulahon nasida kaulahon na denggan. Memang dak piga halak na lomoro hana mangrupi halak na galena perpudion. Dak piga halak na olo berkorban mati-matian mangurupi mangalomangan akan na male mangurupi akan na pogos mangalehon minum akan na mauwas mangalehon ingana dia ka na bulo mangalehon na bintu akan na marsak bulu adong doh ingon na perpudion dinna di bundaran akap adong berita keluarga ni alak patak do nga mate-mate na natay baru melahirkan museh dulu dak danagi amatai pedang pakar karejuan na di baik ma di media mari keluarga kita butuh bantuan. Ahama respon di jolmena perjolna majaha statusi itu rahama dia lusi aina masuk do tu mata molodak masuk ba unang masalah asal dibantu grupon ngasongoni posina ngoluna ngasongoni pahetna alai barani dope kumadi salah satu madok masuk do tu kumata halap nagir-gir mangulahun na denggan jalan na mangurupi akasi songoni ima tadana anak halomoan di debata dakolan na manuntu asa dilayani alaya saringgas malayani do ima pakobasion siar rohan na bulus ia somar di dabohi urang do harap naringgas malayani pakobasion naringgas na marsiadu mangula ulau na denggan sopola marsiadu supaya tenar asa terpandang mana asa songon na hebat dan adong nalipedi paruhumani molong ngasanga ro alani ikom mana do hita mangula kasih ulaota doh madok si dohonota doh manura si suratota di media sosiali sotung lalap kita di baik porotibion taetong mahola di porotibion bolutta nasolah hosal pudo nalah hosal pudo sude porotibion hidup bana nang penang takas taboto jala tahap prosiai debatan unang mahita dilipeho porotibion pamikirot tahap prosiota lausidona tahalasson saya dipatu pahuriat do akapar ningota dia kana modding ima di minggu ujung tahun di Muria toto dada na mangaruk kare sidang molon dohot napaet dohot duka di keluarga nati nadikon ya kadawat tanang maruju bolu non tajahado guar-guar nasida nasa tau bulu non alai balik sado molotung taringoti pei patoguhon ha prosyaon di keluarga mai patoguhon ha prosyaon tamai pabuwa dak kamateani ujung ni ngolu di jolma olan ujung di ngolu di portibiodo hamateani alaya dong do hanguluan na saling delingna na pinarade di debata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus si jaloon niak kana porsea di payungot kita molo marujung penguluta molo di keluarga tujuan ni adio tayungot manarade do hasonangan si saling delingna di kita marhiti hamamate dohot haheheo di Tuhan Yesus hamamate doho haheo di Tuhan Yesus nunga gabe jamina ni na parsidoho dohita dihanguluan saling lelengna molo marsiadu kita lahu mangulau ulau na denggan paculuan ni bata alayat dorang sosahat tu si ikut jumolo dohita mangadop tu paruhuman na parpudi dangadong na lipesiani dukut dulu Tuhan Yesus di habangsa raja nai songonani hugobarhon na keningan di bonan di turpukon
Molo taingon rupani naro nama ari paruhuma sogoti parpuri ari paruhuma parpuri. Manak mahita mangula sulaunna. Asamar gogo hita manguduti ari-ari ningolutta dia doho akaulaun nadenggan. Berlomba melakukan yang terbaik. Didok Roma hamu akan na pinasupansun di damang tiak kamu mah harajau naik. Akaise jalatu iso do di pasaha hata nalabokon. Roma hamu akan na pinasupansun di damang tiak kamu mah harajau naik. Nah so merasa mangulahun nadenggan hape nunga diulahun iman ada siapun naik tusido di pasar. Pola didok ay male doau di leo kamu au mangan. Nama uas doau di leo kamu au minum. Naburo doau di jakok kamu doau. Nama sakok bulung doau di pada biti hamu doau. Nah hacita doau di dikir hamu doau. Natar hurung doau. Rodo hamu matu doau. Lapatan nana desiamun ni Tuhan Yesus iman nama ngaleho Yesus mangan minum nama jako Yesus ujo buro ibana nama ngalehon abid ujo marsakok bulung ibana nama nikir Yesus ujo marsahid jalaman dulo Yesus ujo terhuru. Memang macai tersonggok donasida hiraso yakin donasida nah di by Yesus di siamun naing adira jumi nasida da kiano pidi ulan nasida saluhut na itu Tuhan Yesus. Parjolo memang songo pamikiran tado. Ay tayo molo ro Yesus ini molo marsahit kita dibuat siya siya pematak tak. Kolokon. Molo masa bajir itu ro tado Tuhan atau perlu buat bajiron. Molo haleo di tebagas tator tado Tuhan atau plea boras. Di patorang Yesus dia 40 jalau masad ayat natorop diapil jolma gabi hasoloman di rohana. Nasana binahimuna tu sada anggikku akan amek beton natuau doi di baik kamu. Segala sesuatu yang kamu lakukan untuk saudaraku yang paling hina ini itu artinya melakukan kepada aku. Luar biasa doa halus Tuhan Yesus dalam memotivasi. Naso tinagam jalan naso niatusan niakan adi siamut na jolo. Jadi molo mabana kana dengan nasida na jolo dang marsi paula aiso di boto nasida na Tuhan Yesus di ben nasida. Alani macayas jala tulus datong rohan nasida marasi roha jala mangurupi kana gale jala na meti. Dang dipikir hon nasida jala dang dihitung-hitung nasida sadia mau rukina. Tahu akanaso di paretong itu koportibion di sarihon nasida jala tusido di lehon debata ngolui muse ngolu sadinna alani magabe di dok Tuhan Yesus tu nasida di arengum sogot Roma hamu akan napina sopasun di damang tiak kamu maharaja unai suku-suku di kita termasuk dohita horom di nadisiamuni hamu hita sudah kita saluhun nama siol lo kita saparti dotusi alani ta suliki majolo rohata nunga taulaon akaulau para si rohani itu akan makari kotor didok Yesus anggiku akan amek meton tu akan amek mek naso mardia dia naso adong si panganon nado di patudos Yesus dirina nungai tak ni dia papahenata tu akan amek meton nunga heata urupi akan apogos na masih siap kita adong kesempatan telah mangurupi akan amale nama uas do halak dagang naso marabit nunga sadiat godang ta urupi akan apogos do nagale nang dia akan marsahit do nakana tapurung tutu godang nai dope narikok surupat alaitung na met pei na sepele mungkin dang adong mungkin dang dipandang portibion bodo gabi penentu apakah kita ditempatkan di siamun manang di siapirang di debat molodang dope bohano dohonon di Yesus bohama dohonon di Yesus tu kita
Dohonon na doro mahamu te hamuma harajaun nai. Hape hita selalu merasa benar, selalu merasa sitong. Nunga taulau nak kanadeka daro hata. Hape itu hanya supaya kita dipuja dan puji. Molota sulikit muse dirita ias daro hata lah mangurupi dongata. Manang nagabe lomo-lomota do tuak kena tau rupi. Tapangasahod do ise tagorahod do manang nagabe. Tapangehod do ka natalean. Moloido dang parsido do pehita tu siang kudu debata. Aina diturpu kodak sadar nasida natu Tuhan Yesus doi dibaen di masa ada petunjuk naso berarti asa dipuji dan asa diurupi kita mesti bersyukur dan dipasang nasida asa mangulau nadengan asa marsangap paduan bukan ia sudah bulus ni rohan ani ocar ni holong songonima niak kita sotok sama itorgro di jolota panguhuma parpudi berlombalah menanam kebaikan. Ada musedo akan asala kasamata di jolmana di portibio mangido mangida pangurupion nasihat debata nama buan haluauni. Dietong sian kasamatana siap perasana siap pakilalana do tariko tutuhani. Molo masa tiba-tiba hamaolon, molo masa songgot-songgot ditergogo mas suarana protes itu Tuhan saya dipandok Tuhan di dia doh nunga marsahi tahu suruh manunggu nunga masaka napa itu di dia doh songon masa song sejak song ceritaon adong mamuse masa banjir udah na bolas parsabor ginon dari banjir makotai manongno mangusi masude jolma paluah dirira motor mobil manangah HP na penting selamat saat nasi dia tuak tuingana tumibuk alaya dong mah sahalak na solo mengungsi ala terlalu yakin ditikina na tepat Roma Tuhani paluak apa nung alam tibo bajiri sahak matusi dugul-dugul na sahatu map kata tu abarana terlalu yakin ibana rodo Tuhan ini tepat waktu lahu paluaho apa jolma ngamangungsi sude doh parau karet muse naro paluaho nasida tadi mah saotik na terjebak dope namar langai na terjebak di jaga saja budo aka dia media kapariti Nungalam tibo bajiri saha matusi majujungna. Dunga mangungsi sudah joloma doho parau kare nak keningan. Dunga songoni terjebak kakak jolmai. Tiada ni nama saletong dope menolak mangungsi si saha lagi. Ala yakin rodo pangurupuyan nasihat Tuhani. Abe bajir nunga be saha tu pucuni jauh. Nah kok maibana tu gijang ni segi tu atapi nunga disuruh be manolong aka jol mana terjebak marhit helikopter manggorai sia gijang nako beta inna alai menolak do sisa halaki terlalu yakin ibana narodo pangurupios ya Tuhani ape holan ibana na mana tadi bajir nunga lambagas ngamanong nung bejabui sian gijang ni tapi nama ibana nunga saha be tugotingna nunga saha be turkungna lam ngaliam ba ibana hati ai di padir ga ibana masih majujungna Tuhan paha tapi unang paling liling mate nama wanon nasoya tu si woro di dia doa Tuhan, di dia doa pangarupamu, langsung marna roho. Jala, ialah salilingon sa bariba. Ringga siba martangi yang pai mahu pangurupiong mula soroho.
ujungna di payahon ibana mamarlange tak kolap sabi nga belgarus dungok na may mana manong nom gabelak mate maut toso sana terida pakai di hama mate nai Jepang madi ibadah sada suruh-suruan di Tuhan ini terprotes di mana asok geger nek paju pangadok Tuhan ini na ringgas dua udah salilego mar minggu molo masa par minggu molo masa par tangyangan utrodo par jolo na ringgas dua mar tangyangan utang yang kondo sudah keluarga ku buat tu gereja utang yang kondo di pumuan hari sapartang yang dua di sudah ulau na audo partang yang jadi dua marjamita apa ya Roma bajiron lah subuh itu gun di Tuhan niba malus disuruh-suruhan itu ibana idok matu ibana isi mandok nasoro Tuhan iba loko ditongos do mobil ditongos motor dan ngolo naik ditongos parau alai dak peduli ho ditongos helikopter alai paula so dia tureo ko kesimpulanna kan natutudo dan ditanda ho Tuhan kan dari pangido ho hamate ani mate mah ho dimakan cacing kau ujungna tangis ma ibana Ainaw to do HP ibana dia tong ibana pangurupuan di Tuhan songon na di pikiran na songon na di ali-alina iko sanga songon rompurnya papindah di mana mau masa bajiri itu di papindah di mana sakpo ngaro bajiri saya herna membuat dak darah asa atok koring dak dana satu koringnya tanah on siap bajironnya itu papindah ulus semua bajirot Tuhan asa koring tanah nunga terlambat ibana sadar songon jolma kana di parpudionon jodoh tayo tong naso olo roh Tuhan ipadu kita. Ala sosongon na di rohanay na saut hape nung garaga ni bande bata dalan na lao padu kita. Patuduhog diri na sebalik na molo disuruh Tuhan kita. Na yung paduahon na gale na olo marsitaonon ujung menghadapi masalah dan itor di jalur rohatta dalan di Tuhan omma hape dalan di Tuhan ni mangiduh kita sa olo marsuru pamangulaw na denggan. Omma dalan di Tuhan ni hape lang paduahog kita. Asa boy kita tu siapun na marsugo tate nang tarajuni ujung menghadapi masalah dan itor tajalo rohata Tuhan bekerja dalam hidup kita dalam ni debatanui jalata bolus dinaun akan atajaloi sebagai upah di gulutta di bait Tuhan ini songon na di bagasan di bait Tuhan ini songon na di bagasan pakilalaan na ate mangihu museh Didok Yesus do tua kana dihabirangna lau mahamu sia jolokon hamu aka nabi nuratu api salilingna do somon natu sia munai didok Yesus do nasida ubay dihabirang nasida ima aladang dilehun nasida Yesus mangan dak dia turehon nasida pakobasio nakana denggan dan dia turun nasida pelayanan dan dia turun nasida Yesus dan dia turun nasida panggiduan di debata minum doho naburo doho na maparabiti na tersakiti dohot akaulan na dengga maragite ulang na masa di portijo songoni ido dalan na makahulong di debata mangihumamu saya didok Yesus matuakan na di siap birang na lau mahamu sia jolokon hamu akan nabi nuratu api salbilingna dosa monna tu sia munna di Yesus nasida ubana dihabirang nasida ima aladang di lehun nasida Yesus mangan minum gari ada protes nasida dialusi nasida di bagasan muruk Yesusi sadi hari dak kule kami mangako dak kule kami minum dak pada biti kami ho sadi hari dak dulu kami ho sadi hari dak tangi aku kami ho ala dia lusi Yesus manasida dinaso niat tu amuna sahalak siat akan amik meton sadok audo naso niat tu amuna di sini itu olodo hita songonia kadongan dia
Hiado dang tatoi akan amek di portibion. Hiado dang terpaduli kita tu akan mangidu pangurupion akan agalesya kita. Ape dak olu kita pura-pura dak tarohahon. Hiado puluk rohata pasobuhalak di hasusan. Ape tuk dugugut ta mangurupi. Hiado paula sotabereng akan dongan nasusa. Hiado muruat kurian itu hatta butuh dukungan siatonga-tongan itu wasta alai dak taparwaho. Pura-pura kita tidak peduli. Seakan-akan kita manyan nauriko di parwaho anggodongat tidak perlu parwahonota. Tayo ma ragam cara ni debata patad dahod dirina, ragam cara ni debata paluau kita asa dohot kita tusia munna. Alai pura-pura tidak tahu doh kita. Pura-pura dang taroha aku ni. Gabe di pasunggulo doh kita marhite minggu sadarion unang terlalap kita di portibion di pangelayela di portibion. Molo hurang talehor rohata mangurupi akan susah. Talapati maha hurangatta bisa tiki parasiat dope. Bisa nadong sahat dope, bisa dak sahat dope baru huma parpudi di kita. Tapauba marohatta nang papainata. Marsiadu mahita mangulau na kaulau na denggan tasol soli manasa dosatta. Tayong makaisa na mekmet na di portibion. Nahyata sepelehon. Natahiyata hicahi nahiyata leyai ay dosdo na paleahot tuhanido hita hape dosdo na mangalehon na denggan na tu akaportibi tu akadungatan na di portibion akan agalay na mangalehon tu tuhanido hido bea boydo tabilangi dirita akaise heyana susah na mangido pangurupio siap kita daktaleon akai sehean namar dangol mangido asini roha siap kita alai tatulak gari ada marungut-ungut kita ai dosdo namanula Tuhan Yesus do hita disi alani tau kuhomma tu Tuhan Yesus salhu alebau do aurang atai asa disesa dosa tai para siroha do Tuhan jalalabat tarimas molo-olo hita mangakod dosa tadungi tapauba rohatta pasti sesauna dosa tai paluan nama hita benon nama hita di siamunna dapatan hanguluan na sandiling alai halak na soolo mangulahon na denggani tu siap pirang nama nasida gabe buanon na tuapi na marnala-nala tutungon na rap doh sibolis doh aka surusuruan di ujung tau parhuriao sadario tap na paingotok kita do naik marujung dong olutta siap protibion songoninang akadongatan ang jumolo marujung oluna sipulon jahot tamay dakka mateani ujung di olutta makirim dohita di hamulua salilengna na pinarade di debata di siamunna asa parsidohot kita tusi marsihohot mahita tu Tuhan Yesus makirim taingo jala tahamuluan mapadok ni Tuhan Yesus dia 40 taulahum mai denggan tarlumobi tu akan amek meton nasa nabi nahemuna tu sada sian anggiku akan amek meton na tuau doi di baik kamu ingot kita akadonganane holongan di bagasan Kristus Yesus dungilau manasida tu naberniti akan ajahati alai anggor partigori tu hamuluan saleleng dileleng nado